Сегодня погода мощный, сочный, дерзкий, как поляриски, бер, джаб, джасл, тема, бракук, тем, бетватру, жаз вас стало не ватру. Ё-моё! Райан, мен, кем айда, аман, гайхта, кен, ё-моё! Бер, ека... Кен? Нести отр, налары? Нести отр, налары? Ох, кайхтнай! Кайхтан, ну? Кайхтнай! Мына ой мен мыналардың бір қашып кетіп отырма десем, ё-моё, қатырады құны, что там несе отырсыңдар? Зарядка жасап отырып. Не зарядка? Азан мен қуат екесіңдер ғой, ё-моё. Бірақ негізі полезно пайды зарядка жасап тұру керек, ема. Зарядка ғой, зарядка. Дұрыс зарядка істеу керек негізі. Мен де зарядка жасайын қазір, ё-моё. Опа, былай зарядка істеу керек, көрдің бе, аман? Если бы зарядка істемесең, кәдімгідей, ё-моё, а денең бәрі не оқып алады, кәдімгідей ше, ағаш оқып алады ше. Айтсаңдар, сондай зарядка қайда тұрған, сосын мен де зарядка. Вообще пайди качкаға бару керек еді негізі. Мынаған қараңдар, ема, тура дышыдағында істеп отыр ғой. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, базар жоқ, ё-моё, базар нет, базар нет. Жеге. Давайте неге барайық. Мынаған қара істеп отқан қара. Неге барайық, атығалай едім. Качкаға барамыз, не істейміз? Болды, кеттік жігіттер мен жаңа. Качкаға барғанда, ол керек емес, ол барып ше. Айына 5-6 мың теңге скидка алып отыр, бармаймыз ана жақта көрші ауылда. Шынымен ба не? Көрші ауылда. Давай, барайық. Давай, кеттік көрші ауылға барып сұрақ айтайық. Конкретно қалай отыр, не отыр, қанша теңге, қанша ай, қанша посещение качкаға жасады. Қарап, қалай жүрің, көрдің ба? Күшті жүресің ол сөні? Безілмейтін пасе керек, безілмейтін сағат бет. Давайте бар онда көрші ауылға бар ақты качкаға бар. Качка! Бүгін качат сетеміз жігіттер. Кеттік, поехали, let's go! Ал жігіттер, сендердің бір 3 минут уақыттарыңды алайын. Ол не дейтін болсаңдар? Опа, на, салам! Алейкум, лизо! Ол бізде GameWard, GeForce RTX 4070, Pantera 12 гигабайтқа. Родной, дерзкий, мощный видюха. Так, мы накип здесь керемет мощный видюхам с GameWard, Pantera, және де GeForce RTX 4070, NVIDIA базасын, да, DLSS, Ray Tracing, Reflex, студия, бұлардың бәрі жайлы айтатын болым, және де ең маңызды бұл 12 гигабайтқа тән. Артына келетін болсақ, бұл жерде бізде артында өзі видеокартаның жалпы бейнесі тұр. 3 вентиляторлы видеокарта екен сразу өшірден көретін боламыз. Мынақты өзінің характеристикалары бар үшін, анау-мынау сиырбұзаулардың бәрі туралы кейін айтатын боламыз. Так, ал ашып көрейік, ішінен шығарып көретін боламыз. Мынаның весі әжептеуір екен, жеке видеокартасы да мощный екен, негізі бар ғой. Бұл видеокарта жайлы сендерге қысқаша тезірек мәлімет беріп өтейін. NVIDIA DLSS 290-нан астам ойында кадр жиілігін 4 есеге дейін арттырады. DLC 2 барлық RTX графикалық карталарына жұмыс істейді. Кадр генераторы және кадрестерді азайту үшін NVIDIA Reflex кіретін NVIDIA DLSS 3 қазірдің өзінде 30-дан астам ойында қол жетінді. Ай сайын DLSS 3 пен 5-6 жаңа ойын шығады. Frame Generation технологиясының арқасында DLSS 3 RTX 40 сериялы графикалық карталарда 4 есеге дейін жоғары өнімділікті қамтамасыз етеді. Бұл ең талап етілетін және әдемі заманауи және болашақ трек ойындарында керемет тегіс ойынға қол жеткізу үшін. DLSS анықтамалық кескін сапасын сақтай отырып, өнімділікті бірнеше есе арттыруға мүмкіндік беретін, ажыратымдылықты арттыру және жаңа кадр жасау үшін жасанды интеллекті, яғни нейрондық желілерді пайдаланады. Ал енді сендерге қазір видеокартаны конкретно ойында көрсетейін. Ең требовательный ойын Киберпанк 2077. Қарандаш свет қандай? Әшін тень, әшін свет, адамдардың келе жатқаны бәрі идеально, жігіттер, идеально. Қазір сендерге настройканы көрсетіп жіберейін. Настройкаға кіріп атсақ, мінекет NVIDIA DLSS бізде қосылған, супер разрешение производительный сатур, DLSS зарезкесі бірде тұр бізде. Астына қарап отсаңдар, бізде бүкіл заттар қосылған. Бәрі прям полный максималка ультрада қосылған, жігіттер, көріп отсаңдар. И және де астына бізде трассировка лучей бізде. Қосылған трассировка пути бізде, қосылған және трассировка пути фоторежиме тоже қосылған. Вон идеально полный ультра неде, қарандаш, 100 FPS плюс жігіттер. Эй, бергел, біраз на раз. Оу, аяғын көтерме қазір, тайып құлайсың ғой қазір, ема, бұрыдарға шыдамайсың, ема, денең әшін әрі дейсің ғой. 100 FPS плюс жігіттер, қарандаш, 109 смело әшін уайымдамай, бұл видеокарта бізге ондай возможность смело бердір. Тейінді қарандаш, қараш қандай.
прорисовка, әшін, движение, бәрі идеально, родной, осының бәрін істеп отқан бізде GainWard RTX 4070 видеокартасы, родной. Қарандашыны, свет, как будто реально өмірде жүрген сияқты бір сондай ощущение бар, е? Осындай, короче, сендерге геймнан тест сразу интеграция, әшіне, родной. Мінекі осындай керемет видеокарта, родной мой, е? Егер далғыларын кесе, описанияда бүкіл ссылкалар бар, братец, е? Арнай сен үшін, Эдди Форбс, керемет видеохамен. Пока. Мені айттым ғой сендерге жеке тура үйдің түбінде үйдің жәнде пашты ема көрші ауыл ғой көрші ауыл кәдімгі қала ей мына жерге қирап отыр ғой мынау е ол бұрыннан қирап қалған ғой тану гүл бұның ішінде адамдар жоқ па тоқтаңдар көріп көмектесіп жіберейік келіңдер срочно срочно давай давай 10 жыл болды ғой қайдағы адамдар кәні тоқта новый да мынау походу свежий мынау недавно болған ғой свежий е ем жек көріндірші дегенсің ба ей ема жүріңдер мына жаққа шығыңдар е мынау ешкім жоқ сияқты кіре алмайсың ғой мынаның ешкім жоқ сияқты кел мына жаққа қарай шығыңдар болды ема акулалар болуы мүмкін судың ішінде абайлаңдар бекерден бекер қирап жатқан жоқ ол давай болсаңдаршы қақтасыңдар міне міне мына жаққа шық кел судың жағасына қарай шығып бер кел сендер арғы басында бара жатсыңдар ғой ема айо үшеуміздің түріміз бірдей болған сонша шатастырамын мен ше жаман ше қайсы міне мен мына жақтамын қараңдар ей секіріп жатыр міне иә көріп тұрмын көріп давайте кеттік мына жаққа қарай жүре беріңдер бізге ана көрші ауылға бару керек бірінші сол жақтан сұрау керек качалка қаяқта екенін ше качаться етпейміз да жестко жестко мә мен ойласам ғой аман ғой неғылып жүрген шатасып жүрген деп ше сөйтсем сен екенсің ғой красавчиктің ғой қарасаш красавчиктің кәдімгі ой оны секіріп жүр қай жақ қай жақ бізге баратын кеттік кеттік мына жаққа келе бер давай давай көрші ауылға барайық ана жерде де қара ема кеме тұр бірақ бұл кеме нормальный сияқты че то иә анау сәл сәл қирайын деп қалған или нормально қойылған білмеймін кеттік кеттік кемеге мінейік та кемеге мін кемені қоя сал не қыласың жүр кет качалка аяқта соны сұрайық качаться етіп давно жазылғың келуші еді качалка не үшін 5000 теңге тұратын енді качалка бәсе айдалада екен ғой сосновка деген қалып қалыпты ғой вообще бар ғой бүкіл сол ғой таудың ар жағында ғой біздің сосновка көшпейді нормальный нормальный е майо қаяқта адамдар бар ма жақта көлік көлік ема шіріп кеткен көлік қой мынау заправкада тұр ғой мынау көлік москвич қой мынау москвич істемейтін көлік қой мынау легендарный көлік қой легендарный е украинаның несі екен емайо крайна крайна ема базар нет емайо е не істейміз е қалай қыламыз ема адам сұрайтын ей біреу бар ма үйдің ішіне кіріп көрейік что там біреу бар ма е ана үйде кіретіндер жоқ қой мынау өтірік үй ғой мынау мыналар ешқайсысында кіретіндер жоқ мынау білесің ба не мынау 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 секретный үй ғой мынау ше мына жақтың есігін таппайсың есігін табу керек бұның секретный специальный әдейі істеп қойған ғой міне мынадай есік бар бірақ ашылмайды екен есігі блин мынау адамдар заманно өтеді үшін істеп қойған жоқ қазір военный бір сондай бір не шығар ма военный городок в натуре жүріңдер ішке қарай кіріп көрейік қаланың ішіне қарай супер секретный ғой мынаның бәрі қазір көретін боламыз емайо ішінде не бар екенін мына қара тағы бір машина тұр жолдың бойында кәні адам бар шығар ішінде давай тез о жылқыны қара ема иа деп тұр ғой жылқы иә күшті болып тұрғой құлап кетпесін ой құламайыңдер ау е мынаның ішінде ешкім жоқ прикинь заброшка емайо қарасайшы дөңгелектері тесіліп қалған мына зданиені білесіңдер ма американский близнецы деген здание ғой білесіңдер ма ой жоқ ей құмаш емайо а че қайдағы бурдж халифаның екінші түрі ғой мынау е качалканы іздеңдер ортасынан бөліп тастаған да екі жаққа болып қойған качка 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 іздеңдер а міне мынау емес па жоқ бұл емес кіретін жері жоқ қой оның аяқ тағы бір көрші ауылдар бар екен е ена натуре военный городокс вертолет вертолет қара ема ар жақта военный городокта жүр бірінші мына жерді көрейік одан кейін вертолет жаққа барамыз а натуре натуре вертолет жүр сол ғой емайо эй энибади хир кім бар мына жерде емайо кіретін жерлер жоқ ема энибари хир дейді ма иә мына жерде қара мына жерде заправкасы бар кәдімгідей кәкштик тема бар ғой емайо так күтеңдер мен айтамын онда эвериуан ей біреу бар завод бар екен қара ана жерде тағы да емайо кәні қаяқта қаяқта завод қара ем ар жақта көрме жүр заводты көріп қайтайық одан кейін вертолетқа барамыз жүріңдер тез тез заводты көріп қайтайық ойыншықтар ойыншықтар жасайтын завод а ой жоқ жоқ бәрі ауылдың бәрі жұмыста болуы мүмкін ғой заводта понимаешь да қазір барып сұрап көреміз қазір так о зил тоже дөңгелектер тесіліп қалыпты дану гүлбан че то не то мына жері бар ғой че то не то бар ғой камаз мынаның дөңгелегі тесілмеген стопудово мынаны қарасайшы мынаны е мынау істейді походу жоқ істемейді прикинь
Военный, автобус! Дөңгелектер целый вроде. Кішкене не кетіп. Гор больница, налоговый центр, базар, Грозчайка, Шахристан, өміндер, мініндер, кет, поехали, let's go! Мажақ атака істейін сияқты, не кажется, как думаешь? Атака? А, натуре бір атака болған сияқты, бір анандай бір. Өзіме өзі ана. Онда барып, не көріп айтайық барып. Аты қалай еді? Военный базан көріп айтайық, мүмкін сол жақта біреу бар шығар. Қара КамАЗ. Нағары кәдімгідей КамАЗ мына жерде. Ема. Тема ғой КамАЗ дұрында. А, жоқ, ЗИЛ екен бұл. Ема. Базар не Советский Совет үкіметінен қалған ғой мынау. Е, прикинь, жер екен мынау. Аха. Мә, жер деп қойды. Е, 1951 жылғы екен деп қойды. Мына газ-плита ғой. Е, мейлі газ ба, плита ма, разница жоқ маған. Кеттік ана, неге барайық? Электропечка ғой. Э, кеттік анайқа, ана, неге барайық, атқалай, жана, военный городокқа барайық, вертолет көрейік. Біреу ұшып келген сияқты ғой, сол жаққа көрейік барып. Ооо, базар нет, ема, вертолет, ей, да, қирақ маған вертолет па? Әне, қайықта. А, жоқ, қирақ маған сияқты, бірақ ана бір шет шеті төмен, ена бір шеті бір винт төмен тұр ғой, е, дұрыс емес. Айналса ше, айналса ше, анау. Мынау бізге тиіп кетеді мынау да. Иә, мынау шетке қарай ұшып кетеді бұлай, ем, ангардың ішінде. Ангардың ішінде ешкім жоқ, прикиньте, жеге, ема. Ангарлардың ішінде ешкім жоқ. Так, ангардың ішінде оңғар бір. А, десең, е? Мына жерде зданияның ішінде ешкім жоқ па не? Дану Гүлбану мынау, мынау вообще өтірік. Трактор! Трактор! Не дейді? Росток дейді. Беларусь па, білмеймін, ема, не екен. Так, мына жақта да машина тұр, бір заврушка, ем, не то бар ғой, не то нағала бар. Осы жерде качоктар, осы жерде өмір сүреді деп айтшыды, білмеймін, өтірік сияқты ғой. Походу, мына жақта бір исследование ма, бір нәрсе жасаған. Иә, мүмкін исследование жасауы мүмкін. Ой, ой, ой! О, Наугүл! Ема, кемпір қолсақ дос қой мынау, кемпір қолсақ достар қой. Ема, қара бір тетті мынаны. Качок қой мынау, Дану Гүлбан, айттым ғой качоктар осы жерде деп. Е, походу дело мына жақта кемпір қолсақ достарына не істеген сияқты ғой, эксперимент. Эксперимент. Е, Дану Гүлбан, е, шығасың ба, разынан асың ба? А, ойбай, ойбай. Е, жеге, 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 кендір, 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 ойбай. Төбелесеміз, ұрамыз, давайте. А! Қайда қарасын арасын, ол жиын айырады ғой, бізді ойбай, қаш! Давай, айо, майо, сиқырымызды қосып, айыру керекпіз біз бұларды. Мә, саған, е, Дану Гүлбану. Е, мә, а! Оқты! А! О! О! Е, ма, мә, саған! А! А, тоқта, тоқта! Тоқта, ка, сиқыр ғымен! Сиқыр, сиқыр! Любой сиқыр, любой сиқыр ғой! Ай! Тоқта, қазір мен айыратын болам, жеге! Райан қақта? О, Райан ракета тауып алыпты, Дану Гүлбану. Е, мә, от, өртен. А, қолым. А, ойбай, ойбай, ойбай. Е, жеге, е, ракета жатыр аржықта. Мә, жоқ, негіз қалмады, базука жатыр, короче, аржықта. Е, өртен бей ма, бірден кей. О, тұрып қалыпты, походу, жеге тұрып қалыпты. Мә, саған. Ат, давай, ат. Мә, саған, бетке. Е, арасында өтіп кетті ананы. Мә, саған. Өртейік, өртейік. Мә. Давайте, айырайық, айырайық, қысылып тұрған кезде, тез сіз айырып тастау керек бұны, походу дело, жеге. Мә, а, қаз тоқташ мен бұны? Ах ты, гаденыш, қаз мен сен айыратын болам. Ай, не, берге шере. Е, болды ма, шықпайды, нөлше шықпайды. Е, шықпайды, натуре, все, осы жерді газ етіп сайық ман. Та, қалан бәрін терроризировать етіп отқан сияқты ғой сол. Ай, ой, май, ой. Ах ты, ой, ой, ұрыватыр. Өй, маңғана тағы бір өзілді. Ема! Біреу, прикинь, келді сұр жүрді біреуін. Ена, мықты ма слишком, бір бәле ғой мынау, ема. Айырып тастайық, давайте тезірек, тоқта қазір, бір оружиемен атам қаз. Е, наса, на, наса, наса, на, на, гасите, джиги! Айырып тастаңдар, қараңдар, ема, на, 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 на. Е, ананы тиіп жатыр е. Қара, қара, иә, иә, отылып жатыр бізде, походу, қатық маған дұрыс болды ғой, ема, наса, на. Е, бұлар по идее үшеу еді ғой негізі ше. Бағана біреуін бір тепті да ұшырып жіберді анау кәдімгідей. Сонда бұлар бір бірімен төбелесіп жүр ма сонда, немене? Білмеймін, сол жынды оқ маған ба бірдеңке ғой шімше мынау. Мә, саған пулемет. Мә, саған өл, емайо. Е, кемпір қолсақ досым, ема, мә, саған. Мә, көзім құрту керек болса айтыңдар. Ай, давай, делай, делай, құрт көзін. Мен қазір немен атам қазір, жестко пулеметпен атам. Давай, делай, все, все, делай. Давай, давай. Ата беріңдер, мен от өші ма. Е, ма, қарасы. Дану Гүлбану, айырау атыр ғой мынау. Ой, е, ма. Дел тетсендерші, жеге.
давай, да. О, қатырып отыр. Шүк-шүк бітті, қатырып тұста, давай, до конца. Айырып жіберу керек бұны. Кас-кас-кас. Все, қатырып, делай, делай. Ой, емай. О, хорош, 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 красавчик, ема. Дұрыс болды, ема. Все-все, ей, болды, ой, өрт жоқ, главное. Е, бұлар үшеу етін негіз, бағана біреуін ұры жерген, қаяқта ол. А, бағана біреу бар етін. Е, міні келді секіріп. Е, ма, жос көрді ғоны. Е, бергел, айрамыз. Мұналар қайда қапта отыр е? Е, мұналар жаулауы аңғы мұна қалан, пақуды дела бар қошы. Е, түсінті, осыларды қатып қалан ғой тіпі. Кепір қосақ, достарды айыру керек бізге. Ай, оқтабадым, тоқта. Секіріп кей отқан қалай кетті, ана емі. Мәсаған! На! Ойбай, ойбай, жос көрді ғой, качок құны, слишком качок құны. Мен оларға қарсы халықты қойсаң ғой, ё-майо, жеге қалай ойлайсыңдар, оларға қарсы халықты қойсаң кім жеңеді? Халық жеңе ма, Елена, кемпір қосақ достар жеңе ма, комментарға жазу өтіндер. О, все, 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 гасет сап жеге болды. Мәс саған дұрыс болды ғой, ема. Жүріндірі кет қашайық мына жерде не? Жүріндір, қалан ішіне қарай барайық. Үшіншісі кемей тұрған кезде қашайық деп отырмын ғой, жүріндер, болдыр, тез, тез, тез. Давай, давай, болдыр, фу, ема, лақтырма шындай бәле патрулар, сас қой, ема. Қаштық болды, о, да, қайтып келді, қайтып келді, ойбай. Ааа, гаси, гаси, пақуды дела, жоқ болып көтті ғой дейін бұл. Айыр, айыр, оқи, оғын бітіп алды мен. Е, тағы біреу келді, жасылы қара, апасян. Нанғара жасылы, ема, бір теуіп адан жоқ қыз жіберді, ааа, ойбай. Ено, ең дәу масқара ғой, ема-ео, жеге жасылын айыру керек бізге. Ай, ей, бұна качок, слишком качок. Өртпен, өртпен, жеге. Нәәә, саған. Мына кімнің артынан қола жүр? Нәәә, гасете, оқтасайшы, ема, ой, оғын бұт баған қалай кетті, ема. Нәәә, нәәә, саған. Нанғара талға тұрып қалды, ой, ема-ео, кас, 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 кас. Нәәә, оқ, ема-ео, жеге, жеге. Э, качок, качалка, келеміз деп, жоска, қадалы батырқ, жеге, давайте, ема, делте, тіста, ай, ай, ема, ай, қазір айрам мен бұн барға. Не, мә, ай, мә, мә. Ойбай, ойбай, теу, ай, қатты ой, құйрығымдан теу жерді. Э, бергел бері, қазір мен сен айратын болам. Камо. Айран ішкен өп қатты. Мә, саған, ух, ема, на чух дейтпе отыр, чуты. Э, военный не деп, МК, АК дейтіндер жатыр, прикинь, бар, алғасындар болады. Ох, ё, базар жоқ, ема. На, на, қарыш, на, біреуін артынан қуалақ келе жатыр, қайта-қайта. Ох, өтіп кетті. Тығал, тығал. Бергел, бергел. Қаз, өлтірем, өлтірем. На. Еманы, өлмейді, жеге. Өлет, өлет. Нандай качок кемпір қосақ, ема, еші халық сияқты түрін қарандаршы, мәсаған, ема. Халық деп қалдым, мен прикинь. Ай, боғанша, мен сияқты мұзың болсын қолында. Е, кемпір қосақ досым, бергел ме сенкі, айрам натуре арғошы, қоймай әтсің ғой чота, е. Баңға, жарылшы, е, жарылмайды, прикинь. На, е, все, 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 ема, прикинь, качоктарды айыр жібердік ба дейді, ну, кәдімінде, е, ема. Ай, ай, тоқпен ұрмаса, е, ема. Ол ғой, электрошок. Ема, чота, менде ваше качок болға, жылайын ғашық бет жігіттер, нанда жындоқ басақ не істейміз сосын, ема, сол ғой, мә, мә саған. А, ей, тоқпен ұрмаса, ё-майо, апасян ғой нау. Е, кеттіген аяқтан, безетін сияқтымыз ғой аяқтан, е, құрсын бар ғой ше, ема, натуре. Сол ғой, натуре бар ғой. Қашайық құрсын. Мен ондай качок болға шыққанда жыланием қашып кетті жота мынау. Кемпір қосақ достарға аяқта военныйлар походу дейді эксперимент қойған ғой, өтірік үйлер ғой бәрін аңыздан іштен бәрі. Ана жылқыны алып кету керек еді негізі. Достар лабораторияда сазды жеткен ғой, сосын басқарамай қалған ғой, какан. Сол, наверное, сол. Иә, халық болып кетті ма содан кейін білмеймін бар ғой. Бірақ аналар қайтып оралатын сияқты болып тұршы, құрсын қашай, құрсын бар ғой ше. Ё-майо, екінші келмеймін мына жерге болды. Ал жеге жотам, сіздер контент ұнады ма? Егер де контент ұнаса, біздің лайкса, комментарий жазып достарымыз бар, онда сіздермен бірге болмаймын. Эдимен және де болған Райан және де аман. Келесі видеода. Пока. Пока, достар.